Namhlanje sigelele apha eNxukhwebe kwesi sikolo saziwa kakhulu esikolo seMbali kwimeko yezemfundo kwiphondo leNgqwele. Xa uthetha ngeli phondo eziphondo leNgqwele, aba bantu sithi ziingqwele uninzi lwabo ngabantu abanyathele kulo mhlaba waseNxukhwebe. So esi sikolo sibaluleke kakhulu kwimbali yethu njengephondo. Silapha ke namhlanje njengenjongo neenzame zokuvuselela esi sikolo sibe sisikolo esasaziwa njengesikolo sodumo, isikolo esasiqokelela abantwana kwilizwe lonke, kooRhawuti, yonke indawo, kooKapa, besiza bazofunda apha eNxukhwebe. Silapha siyi-Department of Education, siurhulumente wase-Eastern Cape, sizise le cyber lab uyibonayo ngokuncediswa ngumama uStella Ndabeni-Abrahams, department yakhe ngakwa-telecommunication and digital technologies. Silapha no-Telkom nezinye ii-entities. Silapha nabantu ababefunda apha abadala, oomama nootata balapha namhlanje, nabo baze bephethe ezabo izinto bezophosa kwisivivane sokwakhiwa kwesikolo ngokutsha. Urhulumente uyityalile imali apha njengobona kulungiswa indonga, yonke into iyavuselelwa, yonke into elapha izalwa ngokutsha. Ndiqinisekile esi sikolo sizawubuyela kudumo lwaso. Siqashe utishara inqununu entsha kwesi sikolo, sinootishara abatsha abazileyo abazozinikela ekusebenzeni. Simema abantu ke balapha ekuhlaleni. Isikolo asiyonto yootishara nabantwana, yinto yabazali. Yiyo le nto isikolo silawulwa nge-SGB. Abahlali funeka bakhusele isikolo zabo. Ezi zinto zizobekwa apha zizawukhuseleka xa ngaba i-community iyazi uba imfundo ibalulekile kwinkqubela phambili yesizwe nabantu bale ndawo. Siyacela ke abantu balapha bazijonge ezi zinto ziziswe apha, abantwana bakhule. Siphinde sisikolo siqokelela abantwana abasuka kwiindawo ngeendawo, silungisa indlela eza apha, siyayipheyivisha usuke edolophini le-6 kilometers, silungisa indlela esuke eBhofolo ebheke Alice, sifakela itha enkulu, yonke into funeka ihambe ngendlela efaneleyo. Umzila wenkululeko nomzila wezemfundo awukwazi ukuthetha ngawo ungathethi ngeNxukhwebe, ingakumbi esi sikolo kuthiwa yi-Hilltown. So ubheka phambili sisebenzisana ke nalaa foundation yabafundi balapha bangaphambili ebibiququzelela ukuvuselelwa kwesikolo ngokutsha. Ndilapha nam ndizothi ndiyinxalenye yabo, ndiyasi-adoptha esi sikolo njengenkulu baphathiswa yase-Eastern Cape. Ubheka phambili esi sikolo sisivuselele sibe sisikolo esifanelekileyo.